E ta tuma lugá djasabra awo, ku ta otro mañan, 10 or di mainta te 4 or djatardi, pasobra ta echt un training. Ke men e hende ta bini, e ta all inclusive, bo no tin mester di worry ku kuente kome ni bebe, nos ta take care di esei. Anto e ora ei, momento ei nos ta ban echt traha ku e hende profundamente, ta p'esei nos mester tambe dje oranan. E ta tuma lugá na Don Habitat, einan e ta bai ta e ora ei di 10 or di mainta te 4 or djatardi, anto por registrá òf reservá karchi. Mi tin toch un pregunta mas pa Nelida. Ta difísil pa kambia e pensamentu di un hende, ya, un hende ku biba por ta hopi aña ku un sierto sistema, ta difísil pa trese un kambio den esaki su sistema di biba? No nesesariamente. Si mi logra pa bo identifiká kua ta bo puntonan fuerte, rekonosé kua ta bo puntonan mas débil i yuda bo den e proseso ei, outomátikamente bo ta haña gana i ku nos guia, pues si nos ta coach, so komo coach, bo no ta bisa un hende kiko hasi. Komo coach bo ta yuda e hende deskubrí ken e ta, di forma ku e por biba i deseá di ta lo mehor di su mes. Ke men no ta imposibel pa ningun hende. Ok. Mi último pregunta. Hende ku ke partisipá, kon nan tin ku hasi esaki? Ok, esei nan por hasié di dos manera. Nan por manda nos un WhatsApp. Anto e WhatsApp ta number di Kòrsou 005999 564 2819. Mi ta ripití: 5999 564 2819. Esei ta promé. E otro manera ta ku nan por bini. Nan por bini gewoon djasabra na Don Habitat. Anto, pero bin un tiki trempan si, ke men di nos ta kuminsá 10 or, bini si binti pa dies pa nos por hasi e registrashon pa e hende por drenta e training. Anto bo por like nos riba Facebook. Si bo ke mira den e evento, like nos riba Facebook, bo pone bou di Prof Pro Coaching òf Curaçao Phoenix Foundation. Anto Phoenix di Phoenix.